Pini sita puthot neli non la BJP party team Karbi Anglong atum interaction pu program kedam bom aphuthak puthot kejongdun thuji abang lahenlo. Tuliram Ronghang lapen la team Karbi Anglong pu atum public interaction kedo aphrang aphrang Tuliram Ronghang abang la alangli a-team mate mate EM atum pen interaction do aphrang tha pusi neli jongdun ingtung, athe abangke pini EM atum amat, MAC atum amatsi, mane alanglitum a-power ave. Inut EM ateng pen department aphuthak alanglitum kosonsi keklem nangji, keklem long nangji ajakong constitution pen kipima. Halahai a-power pini EM atum anta ave. Pulotangte rat atum pen le kopi interaction si ale kedo lang ma. Lasi kechengsi alangli la alangli team mate atum si interaction do aphrang ni number one. Lapen laso interaction pu kedam baret abangke BJP atum kachetherak kachepelam lapen alanglitum keklem kedam ke-ap-e labangso alamthe kachedipji aphan pusi neli jongdunpo. Athe abangke non het jong chiklo jon thom aphrang alanglitum kapangdak Purthimi akemang pu program pen chiklo jon angbong lakh thom amonit aphan longle patta ronji pusitame lata chobaidetlo, pini ta inut atum ta laso longle patta abangke longle. Lapen alanglitum jongsi ahok hak interaction doji pulotangte lachu Tuliram Ronghang CM mandet pen contract keklem a-contractor atum aphan pini anta bill pi vangve, pachirujo, paningrijo an. Self help group asarpimar pen tam kelong chiting pratlo la ephara contractor osomar atum ke. Lasi halaso contractor atum pen le alangli interaction program padotha, je nangtum a-bill abang kopi pusi longledet ma ba kosonsi la-an aningkan nangpithethedet ma, halahai aphuthak le alangli abang interaction program dotha pusi neli jongdunji. Lapen puthot neli jongthuji la venture school college a-teachers atum pen le nangli abang interaction program padotha, athe abangke 2001 along pen pini anthu ke Karbi Anglong a-school college ihum ta provincialization klem thekthe. Lapen nangli interaction program dotha nanglitum team Karbi Anglong atum, la unemployed youths atum pen, latum pen nanglitum interaction program dotha. Lapen ke puthot neli nanglitum aphan jongdun kangtung abang lahelo je pini Karbi Anglong Autonomous Council along kedo 30 department a-development nanglitum paklangtha. Pini Karbi Anglong Fishery Department pen nanglitum ningkan isi quintal ko-an a-ok lo nanglitum la Fishery Department pen kejor long, laso production ko-an lo do, laso abang nanglitum rat aphan paklangtha. Lapen ako neli puthot nangjongthuji dak kedo Sericulture Department, Handloom Department heihui pen nanglitum kethak ape pa ko-an lo kejor long, ningkan isi laso Handloom Department pen kejor ape pen nanglitum revenue ko-an lo kelong. Sericulture Department pen nanglitum ingki ok lin ko-an lo jor long, ingki ahom quintal ko-an lo nanglitum production. Lason thakthak si ason ason dopiklang. Lasi nanglitum pini la Karbi Anglong development apharman kevang atangka do-an, la ephar atum bang throkpho atum lun-edet kan-edet, rat aphan paduk vok amat along along nanglitum la interaction program dam varet thu ke lake nanglitum non kevangjilang arni aphan thu ke keme-ong thek ke klangklelo pusi neli nangjongdunlo. Lasi kadokave rat tame labangso interaction program ke lake ningjoino a-program apotsi dak ke ilitum ardi kipidunji akam ta ave, kacherap chetudunji akam ta ave pusi neli puthot pini sitame lam